Góðan daginn, ég heiti Indína Rós og er kynfræðingur á skóla- og frístundasviði hjá Reykjavíkurborg og er verkefnastýra Jafnréttisskóla Reykjavíkur. Mér langar að tala við ykkur kynfræðslu yngri barna. Það eru mörg sem fríka smá út við að heyra kynfræðslu fyrir ung börn, en í rauninni er þetta auðvitað stór partur af öllum, en við gleymum svo oft. Þessi yngri börn fá alls konar fræðslu, til dæmis það eru bækur og alls konar verkefnum hvernig þau eru örugg í umferðinni, ýmislegt tannheilsu barna, en svo er þetta eitthvað sem við kannski dálítið sleppum og gleymum, finnst erfitt óþægilegt, en ætlum samt til þegar þessu börn eru orðin fullorðin eða unglingar og eru byrjuð að prófa sig áfram í einhverjum samböndum eða kynlífi, að allt í einu eiga þau að verða rosalega góð í samþykki og mörkum, eiga að geta að tala við okkur fullorðna fólkið ef þau þurfa. En ef við leggjum ekki grunninn að þessu snemma, að þau geta treyst okkur, að það má tala þetta, þá fara hlutina kannski aðeins að fara úrskeiðis. Við erum öll kynverur, og þegar maður segir þetta börn, þá fríkar fólk aftur dálítið út. En það að vera kynvera er ekki endilega kynferðislegt eins og við fullorðna fólki hugsum þetta oft. Heldur er þetta mun fjölbreyttara, eins og þið munið sjá í þessum 5 myndböndum sem við ætlum að fara yfir, þar sem við fjöllum kynferðislega hegðun barna, kynferðislegt ofbeldi gegn börnum og kynfræðslu. Förum dálítið vítt, förum víðan völl. En markmið þessara fræðslu er að valdefla ykkur til að geta átt þessi samtöl við börnin ykkar, eða ef þið vinnið með börnum, þá við þau börn, til að valdefla ykkur til þess að geta valdeft þau í að hlúa sínu eigin kynheilbrigði. En ef við byrjum aðeins að hugsa hvernig var að vera barn, og það eru auðvitað mismunandi reynsla sem við öll höfum sem börn, spyr þessa spurningu reglulega og sýnir þessa mynd til bæði starfsfólks, skóla- og frístundasviðs og líka foreldra, og það vekur oft upp skemmtilegar umræður hvað fólk tengir við á þessum myndum, og það sem við eigum nefnilegast í bakpokunum okkar frá því að við vorum börn hefur alveg áhrif á okkur sem foreldra eða umsjónaraðila og hvernig við nálgumst til dæmis kynfræðslu. Það getur verið þannig ef við eigum okkar eigin reynslu af kynferðislu ofbeldi eða vanrækslu þótt að það sé ekki endilega kynferðislegt, að það hefur áhrif á okkur. Bæði það getur farið að við bara forðumst algjörlega þessi samtöl og við bara frjósum alveg við tilhugsunina, að því þetta er kannski að vekja upp eitthvað gamalt hjá okkur, eða að það fari algjörlega í öfuga átt, að barnið kemur og spyr eitthvað tengt kynfræðslu eða ofbeldi, eða kemur kannski upp umræða kynferðislegt ofbeldi gegn börnum, og þá ætlum maður alveg að fara 120%, sem getur valdið því að barnið finnur kannski paniki hjá manni og ætlar þá bara að bakka og vilja ekki spyrja. Þannig að þetta getur verið erfitt að fóta sig gegnum það með þetta sem er í bakbókunum, en ég hvet ykkur að þið takið eftir því að þið finnið fyrir einhverjum óþægindum, til dæmis bara þegar við erum að tala hérna í þessum myndböndum, að staldra aðeins við það og skoða það. Kannski er þetta eitthvað sem maður þarf að fara að vinna í, eða kannski er þetta bara eitthvað herði, það var aldrei talað um þessu hluti heima hjá mér, þannig ég skammast mín, ég finn óþægilega tilfinningu að tala um þetta, og þá er það kannski dálítið æfingin sem við þurfum að bara, fara oft í gegnum þetta, byrja kannski í einhver auðveldara, til að bara þjálfa sig og æfa sig í þessu, að þetta er rosalega mikil æfing. Ég held að allavega flest, ég held að fæst eru alin uppi bara frábærlega og opið samtal á sínu heimili þegar þau voru börn, og þá getur þetta verið dálítið krefjandi og hræðsla við þetta þegar maður er sjálf svo foreldri. En hvað er þá kynfræðsla? Við sem kannski munum eftir kynfræðslu frá til dæmis unglingastigi eða framhaldsskóla tengjum kynfræðslu kannski við smokk og banana, eða það verið að kenna okkur kynsjúkdóma, eða ég man eftir látin horfa á myndband af fæðingu sem ég fannst alveg hrikalegt. Þannig það er oft það sem við hugsum þegar við heyrum bara orðið kynfræðsla yfir höfuð, og þegar maður heyrir kynfræðsla og þessi yngri aldur, þá hugsa maður bara erum við að fara að kenna yngri börnum að nota smokk og allt þetta, og auðvitað er það alls ekkert viðeigandi, þannig skiljanlega fara sumir í bara panik og baklas, bara nei, það er ekki að vera að kenna börnum þetta. En kynfræðsla á þessum aldri snýst ekkert endilega kynlíf.
Þetta snýst að læra líkamann, hvernig hann virkar, heilbrigð samskipti og sambönd, bara eins og fjölskyldusambönd, ekkert endilega rómantísk sambönd. Hvaða snerting örugg og hvaða snerting óörugg, eitthvað sem þeim líður illa með, hvert þau geta þá leitað, hvernig má tala hlutina, við hvern má tala og það bara kannski líka aðalega þetta snýst að byggja upp traust, þannig að þau geta komið til okkar. En kynfræðsla líka ein helsta vörn okkar gegn kynferðislegu ofbeldi. Bæði að krakkar þekkja þá, hvað má og hvað má ekki, en líka það að þau geta sagt frá og vita að vera kannski hlustað á þau og þeim trúað og þannig aukum við líkunar að þau segja frá, þannig ef það eitthvað ofbeldi að eiga sér stað, að það sé þá hægt að grípa inn í og stöðva það. En svo það spurningin, hver kennir kynfræðslu og hvað kennir við markvisst? Þegar ég spyr fólk, hver kennir kynfræðslu eins og ef ég á einhverjum starfstað og ég bið fólk að rétta upp hönd, þá kannski eitthvað svona 3-4 sem rétta upp hönd, en ef ég fer svo að spyrja hver kennir krökkunum að þrífa hendunar eftir að þau eru búin á klósettinu eða hvernig þau að vera góðu vinir, þeim ekki meiða og maður á að spyrja að maður knúsar eitthvað. Allt svona þessi þættir sem reglulega, maður ef ekki daglega að gera við leikskólabörn og börn á yngsta stigi grunnskóla. Það allt kynfræðsla, þótt að maður tengi ekkert endilega við kynfræðslu. Börnin líka gjarnan að spyrja hvernig vera börnin til og mega 2 kallar vera skotnir í hvort öðrum, alls konar svona. Þetta líka allt kynfræðsla, þá tengjum það ekkert endilega við að það sé kynfræðsla. Það sem við kennum markvisst svo kannski fyrir auðvitað eftir bara foreldrum og umsjóðaraðilum, barna, en það oft þetta, vinátta, hreinlæti svona eftir klósettferðir og svona, en það líka oft það sem svona vantar upp á, en sem þau samt að fá frá samfélaginu. Það ýmislegt í samfélaginu og umhverju barna sem að svona kenna kynfræðslu en bara óbeint. Það til dæmis bara kynhlutverk og það mjög áhugavert að fer að skoða bara hvernig fatnaður barna. Eins og myndin sem þið sjáu hérna á glærunni, þá fatnaðurinn sem á svona stelpufatnaðinum, dýrin sem eru þar, þetta eru svona bráðin, á meðan það sem ofta strákafatnaði svona rándýrin. Man getur líka séð þetta í til dæmis leikföngum sem eru markaðsett að börnum, þótt það sé kannski aðeins búið að skána, hérna aðalega á Íslandi og kannski á Norðurlöndunum, þá það oft bílar og gröfur, svona vinnutæki, verkfæri, byssur, alls konar svona markaðsetta strákum, meðan kannski að stelpum það eru dúkkur, bánsar, jafnvel bara svona ryksur og sópar og svona eldhússtót. Og það mjög áhugavert svona þegar ég hef verið að skoða þetta markaðssetning hjá sumum fyrirtækjum, þá þetta kannski hérna á Norðurlöndunum, þá þetta bara öll börn, af því að þau vita að foreldrar eru kannski svona meira á þeim vagni, en sumu fyrirtæki eru kannski að auglýsa fyrir bandarískan markað, þá eru þau ennþá rosalega skipt upp eftir þessum svona klassísku kynhlutverkum. En það eru auðvitað líka fullt sem börn læra líkamsímynd frá samfélaginu. Það til dæmis bara eins og ég sjá þessar mynd, svona hvernig líta Disney prinsessunar út, hvernig eru svona, þessar ofurhetjur og eins og þessi búningar sem eru á myndunum, þetta hérna Batman og Hulk og þau eru samt með svona fyllingu í vöðvanum, af því það svona skilaboð að strákar að vera massaðar og sterkir og þetta kemur bara einmitt svona skilaboð sem þau byrja að fá frá rosa unga aldri. Og þetta eitthvað sem maður sér rosa mikið hjá unglingum núna, unglingsstrákum. Það eru rosa miklar áhyggjur varðandi þetta, að þeir eiga að vera sterkir og hvernig svona eiga að líta út. En svo þetta ýmislegt sem börn læra samþykki. Til dæmis bara eins og hérna Mjallhvít sem var sofandi og prinsinn kom að kissa hana. Eða kisstu nú ömmu, hún var að gefa svona fína gjöf. Þótt að barnið vill ekkert endilega kissa ömmu. Eða afi kemur bara að knúsa barnið eða maður sjálfur að knúsa barnið eða vill að eitthvað barn kveðji mann með knúsi. Það líka kannski þannig að getur verið svo mismunandi fyrir börn því ég kannski að fylgjast með vinum mínum og börn þeirra bara daglega á Facebook og Instagram og ég sé þau vaxa upp úr grasi, þannig mér finnst ég þekkja þau svo vel, en svo hitti ég þetta barn og þetta barn sem sá mig kannski einu sinni þegar það var 2 ára. Þannig að það að ég ætla að fara að knúsa það barn finnst mér kannski eðlilegt að því ég búin að fylgjast með uppvöxt þessa barn og þekki foreldrar og veit hvernig barnið en barnið þekki mig bara alls ekkert og finnst mjög skrítið að ég ætla að fara eitthvað að knúsa þau. Þannig að það öll þessi skilaboð frá samfélaginu, það getur verið svolítið erfitt að
vinna á móti því, en alveg eins og börn læra með að þau eru stanslaust að fá þessi skilaboð, þá þarf maður kannski bara svona passa það að vera með þessi hin skilaboðin á móti, að nei, þú mátt segja nei og það þýðir ekkert endilega, ég ætla bara að banna börnum að horfa á Disney myndir og allt sem sýnir einhverja staðlaða ímynda af einhverjum kynhlutverkum eða líkamsímynd eða samþykki, heldur freka það að geta stoppað við og bent barninu á. Þannig ef ég er að lesa Mjallhvít fyrir svefnin fyrir börnin mín og ég kem að kaflanum það sem eitthvað, hún er sofandi og hann fer að kissa hana, að ég geta bara stoppað og svona, herðu, er þetta ekki smá skríti? Hann ætla bara að kissa hana en samt er hún sofandi. Hvernig veit hann hvort það megi kissa hana? Þannig að maður getur alveg svona komið kynfræðslunni líka þannig að í bara svona það sem við erum að gera daglega, en líka bara hjálpa þeim að átta sig á að það má alveg svona pota í hlutina og það má spyrja út í það og svona, grafsa aðeins í þeim. En svo eru þetta bara fjölmargar hindranir að kynfræðslu. Og fyrsta er þetta kannski svona misskilningur tilgang kynfræðslu sem ég svo sem nefnt áður, að fólk heldur kannski að þetta sé bara svona kynferðislegt og snúið bara kynlíf, en þetta eru þetta bara svo alls konar og þetta eru þetta alls konar og þessum aldrei snýst þetta dálítið hjá börnum bara þessi svona forvitni og bara skilja sig og líkama sinn betur og bara sambönd og vináttur, en hindranir eru kannski að foreldrar halda að ef þau fara að tala þetta, að þá sé maður svona gefa börnum einhverjar hugmyndir, og þetta er ekkert endilega bara með þennan yngstaldur, að því maður sér þetta líka hjá fólki sem er að vinna með unglingum, að þau halda, ef ég fer að ræða kynlíf eða klám eða hvað sem það er, að þá fyrst fara þau að prófa sig áfram í kynlíf eða slíkt. En allar rannsóknir sýna börn sem fá, eða svona unglingar, allar rannsóknir sýna unglingar sem fá kynfræðslu eru rauninni seinna að byrja stunda kynlíf, og þegar þau svo byrja stunda kynlíf þá er það öruggara. Þau eru líklegri til að nota getnaðarvarnir og allt þetta. En svo er það líka bara óþægind og feimni. Kynferðisleg málefni eru þetta svona tabú í mörgum fjölskyldum, og ef þú ert ekki alin upp við að ræða þetta, þá getur þér fundist það óþægilegt. Þannig að því að maður fekk kannski ekki sjálfurfræðslu sem barn, þá veit maður ekki einu sinni hvernig maður ætti mögulega að nálgast það. En það getur líka verið svona ótti við viðbrögð annarra, bæði foreldra. Ef ég er starfsmaður á leikskóla, ég er hrædd hvernig foreldrar munu bregðast við, hvernig annað starfsfólk munu bregðast við, eða ef ég er foreldri, hvernig munu bara fjölskyldumeðlimir mínir bregðast við, hvernig munu foreldrar vina barna minna. Þannig að ef ég kannski að segja barninu mínu hvernig börnin verða til, og er svo hræddum bara, nei, hvað ef barnið mitt fer svo að tala við vini sína og foreldrar þess barn vilja ekkit endilega að barnið viti þetta. Þannig að getur verið svona ótti svona alls konar. En það er líka bara svona skortur á þekkingu, og það veldur óryggi, að því að maður veit kannski ekkert hvað er viðeigandi miðað við aldur, að því öll kynfræðsla á að vera aldursviðeigandi, og maður er svona, ok, make a sense, en svo er maður bara, en hvað er það sem er aldursviðeigandi fyrir kannski 6 ára gamalt barn? Maður áttar sig ekki á því, og þá kemur þessu ótti bara hvað ef ég segi eitthvað rangt, eða ég bara traumatæsara barnið af því að ég fer að segja eitthvað svona það sem bara þau verða hrædd við. Eða þetta að þú veist ekki alveg hvernig þú átt að útskýra hlutina á einfaldan hátt. Að þessi umræða bara með, hvernig verða börnin til? Bara hvernig get ég lýst því fyrir barninu á einfaldan hátt, en það skilji samt, en að það verði engin misskilningur, þannig að allt svona getur velst fyrir fólki. Og það er líka bara tími og forgangsröðun. Fólk hugsa þetta kannski bara, ég verða að setjast niður með barninu og eiga samtal þetta, samþykki og mörk, og það bara miklar að fyrir sér, og það er líka bara dálítið brjálað að gera hjá öllum alltaf, sem er kannski eitthvað sem við ætlum ekki að leysa í þessum fyrirlestri, en þetta getur gefið sér tíma í þetta, og það, fólk heldur að þurfa kannski að fara miklu meiri undirbúning, og það þurfa að vera bara klukktíma fyrirlestur eða eitthvað svoleiðis, þannig að gefur sér ekki alveg tíma í þetta, og þannig að maður kannski svona ítir þessu smá undan sér, að maður heldur að maður þurfa að vita bara allt áður en maður getur átt þetta samtal. Eða maður sé svona, ég mun gera þetta þegar rétta augnablikið kemur, alltaf svona bíða eftir því, en svo kemur það kannski aldrei. En það er líka bara skortur á stuðningi og úrræðum. Þannig að það er kannski ekki nægilega mikið fræðsla hvernig maður á að vera þessi mál, og eins og ég nefndi áðan að ég og börn á þessum aldri, maður fær heim krakkana á Kátugötu, þannig að maður fær ýmislegt efni bara
umferðaröryggi og tannheilsu og svona, en maður fær þetta ekki endilega sent heim eða frá leikskólanum, þannig að maður veit ekki hvert maður á að leita og þá verður maður líka bara óöruggur. En já, svo þegar maður kannski talar við fagaðilega, ef ég foreldri myndi fara að spyrja í leikskólanum með ungbarnaverndar heilsugæslunni, þá eru fagaðilar auðvitað missi stakk búnir að bregðast við þessu, vita kannski ekki endilega sjálf efni sem hægt að vísa á. Eða ef þú ert fagaðilega vinna með börnum og þú kannski spyrð stjórnanda eða yfirmann þinn eða ert að leitast af efni en veist ekki alveg endilega hvern þú átt að spyrja, eða ef þú spyrð þá færðu kannski ekki alveg svona þann stuðning sem þú ert að leitast eftir.